Mae'n un Pencampwriaeth ar ôl y llall yma ar ddydd Iau y diwrnod ola yn y sioe fawr. Yn gwmni fi, diolch beth am I gwmni hefyd, Rob Jones. Yn mwynhau? Mae'n un Pencampwriaeth ar ôl y llall fel arfer ar ddydd Iau, diwrnod ola y sioe fawr. A wy'n falch iawn o weid bod na gwmni gyda fi eto. Rob Jones yn edrych ar Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adrannec, i'r meirch, yr ebolion a'r adferch y gwrywod yn ôl. Ie, a gan sôn, mae penderfyniad wedi bod. Cymreig Teip yn arwen march ei hunan a Joanne Nicholson. A hynny yw Crossfield Casino. Y march un, a fe sef oedd y mas yn y dosbarth na, ac wedi cael ei fagu wrth march Crossfield Danny Boy, ac allan o cadfach request. Derek I weld yn hapus. Fel bydden ni. Mae yna rhywbeth am y dydd Iau pan wyt ti'n gweld yr hifen yn erbyn I gilydd. Mae'n cynyddu drwy'r dydd pan ni'n meddwl am beth sydd I ddod a'r cystadlaethau sydd I ddod I orffen y sioe. Ie, odi, na, wyt ti'n reit fyna. Ei fi, ar ôl gael siw gymaint o gyffylau trwy'r wythnos, bob dydd, rhywbeth sy'n still yn sefyll mas, fel tymor hifen, mae bown bod e'n special, ond mae rhywbeth amdano fe. Ie, y gorau o'r gwryw y flwyddyn hyn. Cymreig Teip a Joanne Nicholson, lleol o Gymru. A Nicola Jones yn amlwg wedi bod wrth I bodd yn beirniadu yr wythnos hon. Yn cymryd I hamser ac yn bwyllog. Mae wedi cael dewis da heddi. Falle well na'r ieuenctydd yn y marn ni. Ti'n gallu gweld bod Nicola wedi gwneud... Mae'r penderfyniadau yn rhwydd I weld heddi. A fi'n credu ni'n gweld o'r pellter bod e'n digon rhwydd. Mae'r anifeiliaid yn arbennig. A'i dewis i'n dda. So many congratulations to you as well. And thank you also to the first... Wel, dyma ni. Mae'n amlwg bod yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yma ar ddornod ola y sioe. Mae ni y march 4 o'd a throsodd, Crossfield Casino, yn mynd a Pencampwriaeth y Gwrywaidd gyda'r adrannec y Merlod Cymreig Teip Cob. A Cymreig Teip yn cyflawni I waith yn arwen yn ardderchog. Number 792. Stacey Hastings with Major the Ringmaster. And the winning Feral Colt also having a final lap of honour from